Gloire, un jeune homme congolais, modeste mais débordant de rêves, était éperdument amoureux de Merveille, la fille la plus belle du village. Son amour pour elle était si grand qu'il en souffrait en silence. Chaque matin, il la regardait de loin, ses yeux brûlants de désir et d'espoir. Il imaginait 1000 scénarios où elle se retournait enfin pour l'apercevoir, où elle lui souriait, où leurs mains se frôlaient par hasard. Mais, chaque jour, il se heurtait à la froide réalité. Pour Merveille, il n'était qu'un simple ami, un frère presque. Elle lui souriait, le saluait, sans jamais percevoir l'intensité de ses sentiments. Ce qui brûlait Gloire de l'intérieur n'était qu'une flamme invisible pour elle. Désespéré, Gloire tenta tout. Il lui apportait des fleurs, la faisait rire, l'accompagnait dans ses moindres déplacements. Rien n'y fit. Merveille ne semblait jamais le voir autrement que comme un bon compagnon. Le cœur de Gloire se serrait chaque fois qu'elle parlait avec un autre, chaque fois qu'elle riait sans lui. Une frustration sombre s'installait peu à peu, dévorant ses pensées jour et nuit. Dans un moment de désespoir absolu, il se souvint d'une légende racontée par les anciens du village. Dans la forêt dense, au-delà des montagnes, un démon résidait. Un démon capable d'exaucer les vœux les plus ardents, mais à un prix. Poussé par cette obsession insatiable, Gloire prit la route une nuit sombre, bravant la forêt mystérieuse et ses dangers. Lorsqu'il trouva enfin le démon, une créature aux yeux rouges scintillants et à la voix rauque, il n'hésita pas. Le démon, se délectant de la souffrance de Gloire, lui proposa un marché. En échange de son âme, Merveille tomberait follement amoureuse de lui. Gloire, aveuglée par son désir, accepta immédiatement. La signature de son pacte résonna dans l'obscurité, et un frisson glacé parcourut son corps. De retour au village, les choses changèrent rapidement. Merveille commença à le regarder différemment, ses yeux brillants d'une affection nouvelle. Ils passèrent de plus en plus de temps ensemble, leur conversation devenant plus profonde, leur rire plus fréquent. Pour Gloire, c'était un rêve devenu réalité. Il vivait enfin cet amour qu'il avait tant imaginé. Mais, alors que leur amour fleurissait, une ombre pesait sur lui. Gloire sentait une présence sombre, une lourdeur qu'il ne parvenait pas à expliquer. Chaque sourire de Merveille, chaque moment de bonheur partagé, était entaché par cette noirceur invisible. Merveille, de son côté, remarqua rapidement ce changement. L'homme qu'elle commençait à aimer semblait différent, perdu. Un jour, elle lui prit la main et lui demanda ce qui n'allait pas. Gloire, la gorge nouée, lui mentit, affirmant que tout allait bien. Mais au fond, il savait que quelque chose clochait. L'amour qu'il avait tant désiré se transformait peu à peu en une cage invisible. Les jours passèrent, et Gloire se sentait de plus en plus vide, malgré l'amour de Merveille qui ne faisait que croître. Il comprit enfin que cet amour n'était pas naturel, qu'il était artificiel, imposé par le pacte avec le démon. Un soir, en proie à un tourment insupportable, il décida de retourner dans la forêt pour annuler le pacte. Là, face au démon, il implora de reprendre son âme, préférant perdre Merveille que de continuer à vivre dans cette illusion. Mais le démon, un sourire cruel aux lèvres, refusa. « Tu as goûté à l'amour, Gloire. Rien n'est gratuit. Le prix doit être payé. » Déterminé à se libérer, Gloire réalisa qu'il ne pouvait compter que sur lui-même.